Bãan-bãanmã rãmb tʋʋmdã rẽ yaa sɩda yaa yõ-koglgme bãmb me kogenda d yõa yaa bãmb n tõe n kɩt tɩ tõnd n zĩigã bɩ d get tele wala d kelgd radio wã tɩ sakdẽ bãmb n tõeme tɩ tõe n yi n kẽng tʋʋmã zĩisẽ n kẽnd d pʋʋsgã zĩigẽ tɩ fãa yaa kɛpɩ. Donc d na n kell n tũnugame n pʋʋs bãmb me la yaa ne tõnd n gom yõ-koglgã tõnd nengẽ wã ka wa sodaara tʋʋmda goame tõnd nengẽ wã yaa bõe Mosa yeelame tɩ d ra bas kɩɩmã t'a kẽ roogẽ. Tɩ b yaool n tagd masã ye. Ra tɩ yeelame tɩ bõe tõnd n be zĩig ninga fãa wã a tara a tõe n talla wa zu-loeese yaa tʋʋmã zĩigẽ yaa d zagsẽ wã yaa sora zugu a tõe n talla wa zu-loeese. Donc expertise safety tõnd tʋʋmdã yaa d na n ges d na n kaoolga d na n saglga nebã bõe d na n bao tʋʋm toeeg bʋg n tall n tʋme tɩ sẽn pʋgda wa zĩnd nen ka fãa tʋʋm zĩigẽ tɩ sõngra wa zĩndi yaa rẽ sãn na n kʋm kʋmbe yaa woto sãn ka rẽ sãn gom yõ-koglgã nebã fãa yetame tɩ yaa pʋlis rãmba, yaa vigile dãmba. Bon, nasaar dãmb yetame tɩ sécurité la yaa ne tʋʋmda meng yẽgda n sɩng zĩ ninga yaa wa pays anglo-saxon rãmba tɩ bãmb boond tɩ safety yaa ne n gilmdu safety ra tɩ yeelame tɩ bõe yaa wa fo n na n be wa zĩigẽ tɩ zĩigã ka tar wa sabaab wẽnge fo menga manesmẽ wã ka tõe n yɩ wa sabaabo tɩ fo poglge bʋf yõor yãke bʋ sãam wa b toeege yaa rẽ la tõnd tʋʋmdã la d sõsga d na wa wɛgs bil-bil. Yẽ ka tar koɛɛ. T'a nebã fãa. La yãmb tagsdame tɩ no-kẽn-kãngã yãmb dɩka bɩ yãmb tʋʋmdã no-kẽnerã sẽn yaa to-to wã nebã fasemda võor bɩ? Tõe yeelame tɩ nebã fasemda võorã nan ka waooge yãmb sã n ges wa nebã manesmã wakat ninga fo mi sokdame yaa bõe t'a soaba maanda woto. Woto bala. Wakat ninga ba mi maandẽ wã sãn gese gũusg ka bɩ pʋgẽ n dɩk makre ned ninga tõeme n dʋa roog zug n tʋmda wotone n metẽ wa meebã rãmba a n be zugẽ zugẽ wã a ka sokda meng n gese mam sã est ce que mam menga tõdg n dɩka sardo n na n da tõog n salg n lʋɩ yaa tɩ yeelame tɩ gũusg meng ka bɩ pʋgẽ wã ye yaa rẽ n kɩte tõnd me tʋʋmda yaa n na n yãag nebã wa gũusgã wɛɛngẽ tɩ nasaar boond tɩ prévention d ra basɛ tɩ yel maane tɩ d yaoog n yik n baooda tɩɩme d gese a tõe maana tõe n dɩka no-kẽndr bʋgo tɩ sabaab wẽngrã wa sãn ka rẽ nebã gũusgã yẽ ka waooge wakat ninga mi yaa b ka miime la wakat ninga neb kẽer b miime la pa rat n maan yaa wa pʋ-toog magbo yaa b toor ka be sãn ka rẽ wakat ninga mi yaa n ka mi ou bien nebã me yetame tɩ ay Wẽnd na n sõngame Wẽnd yẽ sõngda d fãa daar fãa la sã me yeelame tɩ sõng tɩ Wẽnd sõng wa bɩ bõe. Yɛl ka be a tõnda sokra so-kãngã ges nebã sãn tɩ fasemda yãmb wʋsgo tɩ yãmb tʋʋmdã sɩngrẽ goamã sɩngrẽ yãmb wilgame yõ-koglgã nebã wʋsg neeme tɩ yaa wala sodaase yaa wa tẽn-gãan bãn dãmba yaa wa vigile dãmba sã yaa tall kẽng wala sapeur pompier yãmb ning wã n tʋg n wedg n le welg tɩ yaa toora dɩ la d sokna yãmb sã tõog tɩ nebã fasme la ra faamda sõma tɩ tõe tɩ welsgã pʋgã nebã na fasmame yãmb togsame sɩngr wã tɩ yãmb tʋʋma tara sags buud to-toɛ n yɩ sagsã pʋsẽ yaa wala zaka n tõe reegd wala neb ka tɛka yõ-koglg no-kẽner sẽn me zĩnda beene tɩ wẽng sã n wa kẽ bɩ wẽnga ra zãaga ye bɩ wẽng meng boolenda kẽ meng ye yãmb tõe n kẽ wala bilgr wa ne bilgr wala zags bãmba la no-kẽnerã sẽn me dɩk wala beene. Wat sãn dɩk makre roto n be bɩ zĩis n be tɩ nebã yaa zãma wʋsgo dɩk makr wa d miisa wã dɩk makr wa salle de conférence rãmbã ba b min tigim taaba tɩ yaa wa zãmsg n be beene d école dãmbã wã log to yi wã yãmb sãn gese ka nebã yiika nebã tãabe mi ya wa neb kobs tã wa raasame fãa zãma sãn yaoog n tigme wotone a zu-loeesa a wʋsgo tɩ bõe yel sãn wa d ka pʋʋsd tɩ yel wa ye la yel tõe n waame la yel sãn wat maanda a wãna n dɩk makr wa roog yaa wa salle de conférence wotone tɩ ta wa neb tusa yiibu bɩ neb tusa tã bɩ neb tus piig n bɩ pʋgẽ wã tɩ wa yaa yell n maan tɩ nebã tog n fõ n yi a tõe n yɩ sabaabo tɩ neb yõer yãke wakat ninga me min ka yel ninga n kɩta tɩ nebã na n zoe n yi wa meng n na n wa ne sabaab wẽnga ye yaa nebã zoe n na n yi wã zĩigẽ wã donc tõnd tʋʋmda zĩ-kãngã. A yaa wa tõe n yɩ wa saglgs buudu. Sensibilisation la. Sensibilisation. Wa n zoe n dɩk tɩ b sɩlsa yãmb sã n kẽ wa sɩlga avant tɩ sɩlga yika, b rengd yeta yãmba a sɩlgã a noe wã yaa kaane, yaa ka la ka tɩ yãmb meng reng n ning yam wã yel sã wa maane ka ne ka la m tog n tũ n yi. B wilgda yãmb me tɩ a wa sã n wa mik tɩ pemsem ka le bee sõma woto mask rãmb n na n yi tɩ yãmb rɩk n tall n vʋʋse. B wilgda yãmb n tog n maane yell buud buud fãa n tõe n maane sabaab wẽng sã n wa paame. La sã n ges wa tõnd min tar wa rʋʋbɛdã tɩ b tigim nebã wa salle de conférence ou bien wa école hala. Wala yãmb sõt tɩ loogã. Wa tõnd n sõt tɩ loogã wakat ninga nebã min beebe la b ka mi meng wa yel sãn pake nan tũ yen yie. La ba tõnd sẽn bãng yaa bõe wẽng meng n tõe n zĩnd beene rãnda la wẽngã sã wa. Problème meng zu-loɛɛgã n be wã yaa nebã sõorã wa yãmb sãn dɩk roo tɩ nebã yaa wʋsgo b n be be a menga wakat ninga sãn sẽg wʋsgo sẽgba zĩig menga ned ninga tõe n tũ beene t'a a ka le tõe n vʋʋse n sobge sãn sobgmã sã tɩ yaa pɛleng yik ne nebã fãa tɩ b rat n fõ yi. Donc yaa nebã sõorã n ya pipi zu-loɛɛga rẽ n kɩ tɩ ka sõmbe tɩ tõnd tar wa tigsga bɩ tar tɩ tõnd kɩ tɩ nebã yaa wʋsgo n yɩɩd wa zĩigã n tõe n dɩke togame tɩ b ges wa zĩigã n zĩigã sãn tõe n dɩk wa neb tusri bɩ b ra yek tɩ ta wa nebã tus yiibe b rɩk tɩ zemse tɩ nebã ra sẽg taab wʋsge sãn sẽg taab wʋsgo yaa zu-loɛɛga la nebã me sã n wa tigsi rẽnda yãmb wilg ne rẽnda yãmb tõdg n bas wa soɛ nebã sʋkã tɩ b tõe n kẽne bɩ b tõe n yi ka sõm tɩ pag zĩisã fãa tɩ ned ka tõe n so-pʋʋg ka be nebã sʋke n paasde nebã n be zĩig ninga wã sã n yaa wa rʋʋg n zoe n pag wa salle de conférence rãmbã wat n togsã woto bala. Nebã mi n tũud sor n tũud zĩig ninga n yit bɩ est ce que wʋsg tõe n yaa sãam b n wa n kẽedẽ wã b tũ sor n kẽ wa b tũ noor n kẽ wa. Woto bala. La b n taa n kẽ tɩ nebã wʋsga pa le mi n tũud zĩig ninga n yite rẽ n kɩ tɩ wa meebã wakatã b mi n tara wa ampoule dãmb n ning n tog n tũ zĩig ninga n yẽ lebga zu-loɛɛsã yel tɩɩmã sã la yãmb rat n wa. Tɩɩmã b tara wa ampoule dãmb n ningi na n yele tɩ fo sã n zẽk f neng n ges bal bʋs mi tɩ a n tog n yi wa yaa kaane b tara wakat ninga b tara wa bũmbu puisque tõe n yaa wa zĩ sobdo sã n yaa lika nebã ka mi courant tõe n kupame tɩ nebã rat n yi n ka mi b na n tũ zĩ ninga ye. Donc ampoule kãngã baa n yaa bõndã widgdame tɩ b mi rẽ poore sõmam yãmb sãn tigs nebã bɩ yãmb wilg nebã yell sã wa maane woto woto la tõnd tog n maane ka sõm tɩ nebã yɛɛse ne ka fãa rat n zoe ye wakat ninga mi sãn maag mengã sõngda nebã fãa la rẽ pʋgẽ me kʋɩlsã n pagsdã tõnd min getame wa tõnd min gilgd n getẽ wã b yẽta wa roog ninga t'a a kʋɩlenga n tog n pak zĩ ninga ka tũud noɛ yãmb ne wa ned sã neb sã yaa wʋsg roog pʋga. Woto bala. Kʋɩlenga togame tɩ fo sãn be roogã pʋga fo sãn dat n yi bɩ fo tus kʋɩlenga t'a pake ka sõm tɩ fo na n veoog kʋɩlenga ye. Ka sõm n pak n kẽ pʋgẽ ye. Ka sõm n pak n kẽ n yɩnga pak yɩnga yaa bõe tɩ wa nebã sã yaa wʋsg n dat n yi wã kʋɩlenga sã nebã tusdem la kʋɩlenga sãn tog n tak tɩ yãmb tõog n yi yaa to yãmb pa na n tõog n pak kʋɩlenga wa la sã yaa n tusdi yãmb n tusa yaa kelld n pakame. Yaa yẽ fãa yaa no-kẽndre. Rẽ fãa yaa no-kẽndr n tõe n maan la bũmb-buudã fãa yaa b tõdg n wilg nebã bala wa yãmb sãn tigim taaba tɩ b gãneg nebã yamã bãanem n wilg b tɩ yell sã n wa bee bɩ woto la woto n tog n tũ sãn ka ra sãn bas nebã yãmb sãn zɩɩlmã a yaa komsda neda fãa n ka mi bũmbu tɩ yell wa pake yaa toogo. Yel ka be dɩl woto yaa wala roto bɩ wala zĩig sẽn dɩkd zãma wʋsgo yaa no-kẽndrã la woto. La nan ka sɛ menge baa meebã zĩigẽ wã menga d na n wa goma wa rota meebo wɛɛngẽ. Yɛl ka be na wa beene. Voilà, wa ba a ro bãmb meng meeba ka nebã sõora bal la yella ye wakat ninga bugum tõe n waa roogã pʋgã ka pʋʋsd wẽnd ne sabaab la sabaab tõe n waame bugum tõe n yõka roogã pʋga yãmb roogã tara wa teed n tõe n kiis bugmã la ba tɩ kãng be yãmb tara neb n be roogã pʋgẽ mi tʋʋga n na n dɩk n kiis bugmã tara tɩ boond tɩ extincteur dãmba ne nasaarem ne a yaa wa butele bedra wotone ata tɩ wa bugum sãn be n be b tall b yĩn tall n kiis. kiisde. Wa yãmb sãn tar doogã woto, yãmb tara yẽ t'a tõe n tall wa yell sã wa be n be b tõog n kiis bugmã la ba tɩ kãng sãn be, yãmb tara neb tɩ b tõe n tall n kiis bugmã. Rẽ fãa yaa neng yaa rota rãmb n tog n soke ou bien neb nins n tigm b zãma wã n tog n ges tɩ rẽ fãa be na yele tɩ yell sã n wa maane bɩ b zoe n tara tɩɩmã. Tẽedame tɩ d sã n wa ta wala roog sãn na n me yɛl nins n sõmb tigma tõe tɩ na lebg n wa ne zugu yɛl ka be ye. Tõnd sãn yi wala roog n tõe n tigm neb wʋsga, d tõe n kell n kẽaga tɩrga wala roog ya wa tʋʋm zĩisi, voilà. N yaa tʋʋm zĩisi a wʋsgo, yãmb meng ne tõnd moẽmba, tõnd nonga commerce a wʋsgo, la a girame tara boutique, aya alimentation rãmba, aya a rood wok me beeme, tara atelier de soudure dãmba, tara baya wa bureau rãmb wã nebã n tʋmna fãa yaa tõnd tʋʋm zĩisi, yaa nasaar tʋʋmde tɩ yaa tõnd mengã n tʋmd d mense, fãa yaa tʋʋm zĩisi. D ra mak tɩ wa yõ-koglgã yaa wa nasaar tʋʋme. Dɩk makr wa fo wa tõnd min kẽnd atelier de soudure dãmbã n getẽ wã, fo tata atelier de soudure nebã kẽndame yaa tapette rãmb bala b ninge tɩ kut rãmbã yaoog n yaa wara a tõe n kõsa ned n poglge bɩ b sogda kʋʋrã wã n na n tar n suutẽ wã fil rãmbã yaa n dɩk n sog-sog taab wotone tɩ wa saaga niibã wakatã ne ninga tõe n tabga maasrã meng tɩ kell n tũ ne a yõore kʋʋrã yõka. Rẽ fãa yaa bõe? Ya gũusum menga n ka be ya nebã pa gũusd tɩ sekde bɩ tame tɩ non, na n zemsame, na n zem. D ra bas tɩ yell maane tɩ d yaoog n yaa tɩ na n zemsame. Bũmb buudã fãa tõnd sẽn na n maane, d gese tõnd n tʋm tʋʋmda t'a d nafd tõndã yaa tõnd n ket n be laafɩ wã. Tʋʋmda zugu fo sã n poglge n tɩg n gẽ yiri, fo ka le tõe n paam n kõs zak rãmb tɩ b r ye bɩ bõe. La fo sãn tʋʋm tʋʋmde sõmam tɩ fo n tʋʋm tʋʋmdã bɩ tʋʋmda zĩigẽ wã fo koglg f menga n na n yɩlẽ tɩ fo toeera sãame, n na yɩlẽ fo menga ra poglge, fo ra paam zu-loɛɛ. Fo sãn ka koglg f menga tɩ wa fo roogã yõk bugum bɩ fo toeeg n sãame, rẽnd fo le yis ligdi tɩg n manege. Fo menga sãn poglge, yẽ menga le yaa zu-loɛɛga, fo n poglga fo ka le tõe n tʋʋme. Dɩk makr wa yãmb sã n tar wa boutique n koosd wa futu tɩ yãmb yetɩ yãmb koosd futa, yãmb sã n sɛ tɩ yãmb pag n bas n looge, yãmb pa gese kʋʋrã wã n be n widgd yãmb doogẽ wã a manesmã, a maoonegã yɩ sõma. Yãmb pa gese yãmb roogã pʋgã wa bugum sãn yõke n ya futa, a yaa bũmb n dɩt n kokd bugum naana, yãmb tara bũmb n tõe n kiis bugmã. Yãmb pa get rẽ fãa ye. Yell sã wa maan la yãmb na n yetɩ a yãmb zugã pa noome tɩ ya sabaab wẽnga wi ya sabaab wẽng yaa sɩda la yãmb rag n tõe n koglga y menga waka ninga nebã tẽedame tɩ yaa nasaar teedo ou bien t'a ligd a tʋʋmd yaa ligd sõngo yaoog n ka ligd sõngo yaa yella n ka pak yãmbã. Yella sãn pak yãmba, yãmb na mikame tɩ yãmb sãn dag n koglg y mengã n wat n sõoge. Rẽ yaa wa commerce a wɛɛngẽ ba alimentation rãmbã wã yãmb neeme tɩ bon nebã alimentation rãmbã wã rʋʋgã meng bɛdmame la koglgã me a ka wa rẽ bale yãmb meng mim tɩ neb n be n kẽed wa boutique sẽn wã n zuude. Rũndã tara tʋʋm toeego tɩ boond tɩ caméra de surveillance rãmba n tõe n sõnge tɩ yãmb sãn bee zakẽ wã bɩ nebã meng sãn mi tɩ b get b lame b gũusdame la yãmb sãn bas y boutique woto tɩ yãmb wa gilgd n gom tɩ m teeda menemdame m ka me a võora tɩ a tɩɩmã yaoog n bee tɩ yãmb tõe n ning wa caméra de surveillance rãmb n sõngd y mense. Rẽ fãa me yaa toogo d tõe n paas yaa wa tʋʋmã zĩisẽ wã. M dɩk makr wa rɩɩb zĩige, bon sãn get rɩɩb zĩigẽ a tara seglg zĩiga, a tara nebã me n zĩ zĩ ninga n dɩtẽ wa seglgã zĩigd na n wa goma yẽ goama wa gaza wɛɛngẽ la wa rɩɩbã zĩigẽ ne ninga tõeme n wa zĩ n dɩtẽ tɩ rɩɩbã yõka t'a soabã meng ka le tõe n vʋʋse. Yãmb maanda a wãna a yetame tɩ d na n boola a pãa pĩig la tõe n boola a pãa pĩig la yãmb meng la n ne yãmb sãn boola pãa pĩig a na n ninga minutã wãna n tõog n wa fãag ned ninga n gẽ tɩ yaa n ka le tõe n vʋʋsã a sõngrã zĩ-kãngã a bõe. Rẽnd yãmb zãms nasaar-dãmb n boond tɩ premier secours. Premier secours a bõe? Wakat ninga tõeme n ka log tore. La f tõe n talla zãmsg n zãmse tɩ sã n wa sek wa sabab n be tɩ fo tõe n sõnga soabã tɩ log toɛɛmbã bɩ sapeur pompier rãmbã yaoog n wa bɩ b rãmba wa. La rẽ fãa wã yaa zãmsg tɩ boond tɩ premier secours, a yaa bũmb n tõe n sõnge wa neb nins b tar b restaurant bɛda. Bon, b da yeelame tɩ no ay ned na wa n dɩɩr yɩb tɩ yõka tɩ non, d ra ya wa m togsã bala, d ra bas tɩ yɛla wa yella yi t'a yaoog n wa ye. Ne tõeme n yãk wa bũmb n na n vele wa mui woto n na n vele tɩ muiã, au lieu t'a tõe n tog n tũ zĩig ninga n kẽ wã, bɩ a kẽ b n boonda tɩ voie respiratoire dãmbẽ wã, t'a soaba meng masã zĩig n kũsd n ka le tõe n vʋʋse. Yãmb sãn tar wa premier secours, yãmb rɩɩbã zĩiga, yãmb sãn maan wa formation tɩ ned mi premier secours, a tara geste rãmb n tõe n maane t'a soaba bũmb ninga n kẽesa soaba kokorẽ wã, bɩ a soaba lebg n yiisa n tõe n vʋʋse rẽ t'a pãa pĩirame yaoog n wa sõnga soaba. Sãn ka rẽ m mikame tɩ wa ned sã n yik wa yel wa ned sã n yika woto n ka le tõe n vʋʋse, b sãn ka tõog n sõnga soaba n zems wa minute 10 la minute 15 pʋgẽ, ka sõma ne a soaba ye, soaba tõeme n maan yõore. La m sãn gese wakat ninga pãa pĩinã na n yee zĩigẽ wã, soɛ wame la n yaa n pit la t'a na n wa yãmb zĩigẽ wã wa na n gesa soabã tõe n yɩɩga minute 15. Tõe wakat ninga y tata minute 14 ya wotone koɛ ka be dell tõnd tẽedame tɩ n ket n be wala tʋʋma zĩisẽ wɛɛngẽ ra sã wa yi beene la na kell n yals beene tɩ yãmb da kẽka yelle tõnd na n kos kela n baase yaa n kẽ ne wala neer yĩne yãmb da rat n kẽka soaba ned n dat n me roogo, dat n me roogã zem t'a paoodame, zem t'a bɛdmame, ya bõe no kẽndr n be be sab kɩɩgem segd n dɩke tɩ yãmb sot yell ninsã fãa raoog wa tɩ wakat ning yaa sẽn ka rɩk no kẽndrẽ na n gũus yel-bãmbã wã bɩ f na n mals wala yel-bãmbã wã n kɩt tɩ yella wa tɩ wa ya bõe no kẽndr n be wala ned n dat n na me a roogo, voilà, ya bõe no kẽndã sõma. Wa Burkina kaane wa fo sãn dat n me roogo n tẽed roogã bɛdmã sãn zemse, b tara b n boond tɩ autorisation de construire, yaa sɛb yãmb n tog n maane tɩ b kõ yãmb sore tɩ yãmb tõog n sɩng meeba. La sɛba mooneg zĩigẽ b na n gesa yãmb roogã bɛdmã modɛl la yãmb dat n yẽg roogã modɛl ninga a tũ soɛbɛ ka tũ soɛya. La yãmb sãn gesme neb wʋsg b metame taas rãmb menga n ka tũud sore, b yikdame bal tɩ m tara tõogo aya n me n ka sok m meng n gese neebã zĩigẽ wã a n ka tũ soɛbɛ ka tũ soɛ. Tõnd datame t'a yɛɛ woto bala tɩ tõnd meta bala ka sokde m tũ sore n pa tũ soɛ, la wʋsgã min ka tũ sore tɩ bõe roog ka me tɩ yaare. Yãmb sãn met wa taase, yãmb togame tɩ escalier rãmbã meng yãmb na n tũud wã a tara soɛ n tũudi ka tõe n maana tɩ wa yãmb ning kaaro rãmb t'a saalg wa vitre woto wa tɩ bõe sã a saalga ned sãn sigd bɩ rʋʋda soaba tõe n salg n lʋɩɩm wã, a sãn salg n lʋɩ tõe n poglgame bɩ tõe n koɛɛ menga. Rẽ yaa makre escalier rãmbã yalmã menga yãmb sãn gese wakat ninga b mim metame tɩ yaa pẽk wʋsgo tɩ yãmb yaoog n tar wa ne 50 n be zugẽ wã, yell sãn maan tɩ b rãmbã tog n sigi ne 50 na n siga ne tʋʋlem modɛl bʋgo n paasde yãmb me roogo tɩ yãmb yaoog n ning noorã yembre, yell sãn pak tɩ yell ninga n tog n dɩɛ nebã be noorẽ wã, yãmb tũuda yaa n sigi roog sõmba a tall wa noɛ yɩɩb yɩɩd noɛ yiibu baa wa tõnd dog n mik wã mengame tẽed wa rot b mi maanam tɩ a tar wa noɛ yiibu ba ou bien zakã a tõe n tara noorã yiibu. Tõnd dotã sõmame t'a tar wa sã yaa wa zak pʋgẽ woto t'a tar wa noorã yiibu tɩ bõe na n yele tɩ wa yell sãn paam tɩ yãmb pa tõe n tũ noorã yembrã n yi bɩ tũ noorã yembrã n yi. La wa d na n gom taas rãmbã wɛɛngẽ wã pipi yaa escalier rãmbã meebã b metame a mi ya escalier yembre a sõmame tɩ b maan wa escalier n be vʋʋgẽ tɩ boond tɩ escalier extérieur. Yãmb sãn mi ges wa n me b sõmma yaa wa escalier mi sãn be yɩnga bala fo ne escalier wã yẽ wã yaa wa yell sãn pake bɩ b tõog n tũ be n yi. N paasde yãmb sã wa me roogã rẽnda yãmb ges tɩ bũmb ninga n tõe n yɛɛ sabab tɩ wa bugum zĩndi mak wa kʋʋrã wã kʋʋrã wɛɛngẽ nebã mi n deemda ne kʋʋrã wã a bool b maana yood yood bala après tɩ wa le ya zu-loeese. Rẽnd yãmb ges kʋʋrã yelle tɩ. Courant wã a ra wa yɩ zu-loɛɛga tɩ yɩ bõnde n paasde yẽ t'a rot ninsba tɩ b ning wa tapis rãmba, b ning tapis wã. Yã me a yaa facteur n tõe yaa sabab wa bugmã sã yõke na n yɩ sabab wẽnga. Rẽnd yãmb sã wa mik tɩ yãmb me roobg buudã fãa, rẽnd yãmb tagse rʋʋgã me wã yell sãn pake m tõe n tũ n yɩɩmbe bɩ m tõe n tũ n yɩɩ naana pipi yãmb tog n soke menga la n sõm n yɩɩda yãmb na n tũ neb nins n tara b bãngre n tõe n kɩt yãmb me rʋʋgã, puisque yaa log la yãmb yiisd na n me rʋʋgã bao bilf n paas bala tɩ b tõog n me rʋʋgã tɩ yɩ sõma, tɩ yaa yãmb menga la yãmb kogend n yɩɩda. Yãmb sãn me tɩ m dat n kẽgsa ligdã n me yood yoodo, a yell sã wa paame, yãmb yiis ligd ninga n maana fãa yaa a yaa bõne rʋʋgã meng me pʋgẽ wã. Ni yãmb sãn gilg wa tẽngã pʋgẽ n gese wakat ninga min ka naana, yãmb yãta ne ninga tɩ b met étage rãmb n tɩg n be zugẽ wã log-log-loge, a pa tar wa toeego n tõe n koglge. D wʋma zĩis wʋsg ne neb n tʋm ouvrier rãmb n yi wa étage zug n lʋɩ n ki. Tɩ bõe, baa n zems mɛtra wãna, fo sãn yi n lʋɩ ka yɩ tɩ f na yɩɩd wa étage zugu. Yãmb sã wa b meta woto wã, sõmam ouvrier rãmba n tʋmna, b tara tɩ b boond tɩ équipement de protection individuelle n dat tɩ yaa wa toeego n kogend fo menga yõore. A yaa bõe, yaa casque rãmba n na n ning n koglg wa zugã. Sã yaa wa zugẽ la fo tʋʋmda, b tara bũmb n wẽnd harnais tɩ boond tɩ harnais, a yaa wa ceinture buudu fo n ningdi t'a tar wa wĩir tɩ fo n tɩg n soge na n yeele tɩ fo sãn wa yi n na n lʋɩ bɩ b kok fo. N paasde nebã yĩm bũmb ninga, nebã sãn be zug n tʋʋmne, neb n be tẽngrã me sõmam yãmb ning wa filet rãmba, parce que mag tɩ tõe n yi zugẽ wã n lʋɩ, a sãn lʋɩ ned zugu ka sõma ye. Donc a tara tɩ bõonde rẽ fãa meebã wakat yaa gũusgu yaa d fãa kõ taab saglse tɩ fo me sãn tar wa ninsaala log buudã fãa, ninsaal valeur n yɩɩda. Fo sãn dat n me n maan tʋʋmde, rẽnd fo gese tɩ neb nins n tʋmd b ne fooma, neb nins b na n tʋm b ne fooma, bɩ ra wa yɩ sabaabo tɩ b rãmba poglge, b rãmba paam sãn-pɔgre, bɩ b rãmba paam sãn-pɔgre, bɩ ned maan kaalame. Koɛ ka be noor sob na n yẽtame tɩ bugum tõe n sɩd wa rɩka wala roog pʋga tɩ neda meng beebe tɩ yik n pa koɛlengã masã a lebga zu-lɛɛga, a yɩ sabab tɩ neb wʋsg sɩd halg wala rod pʋga bugum sẽn koke. Yalla solution be wa wakat bãmb be? Solution beeme. Ya wat n togsã wakat ninga bugmã meng n min dɩkd roog wã min yaa sãn ka wa zɩɩlmã, min ya wa n toor ka be wã wa waooda n dag waooda wakat tɩ yãmb yẽta neb kẽerb tɩ b widg wa charbon n deglg b roogẽ wã n gõe, widg n gõe wã a yaa tʋʋlg yẽ tɩ sakd bãmb gãaga la b yĩma bũmba ye. Fo n gõe wã, fo ka le ne charbon ye, a tõeme n kok bugum ou bien bɩ wa bouge tɩ b widg n gẽ, a tõe n koka roogã bugum. Rẽ poore yaa charbon t'a bɩ bougie t'a wita walm ninga n yita nasaar dãmb boondame tɩ gaz carbonique. A yaa bũmb a sã wa be roogẽ wã wʋsgo, fo wat n ka bãng la fo sobgem, puisque tõnd n vʋʋsd pemsmã tɩ sak tõndã, tõnd n fõogd pemsem, tõnd n fõogd pemsmã, pemsem sõnga paada tõnd yĩngẽ wã la pemsem yooka tõnd lebgd n yiisda yẽ. Fo widg wa charbon pemsem ninga fo n vʋʋsdã, a tõe n wa kɩtame tɩ fo sobge, fãa yaoog n sobg tɩ bug roogã rɩk bugum yaa yelle yãmb pa ne. Donc yãmb soka a tara wa tʋʋm teedo, a tʋʋma teed beeme. Tõnd tara pipi n boond tɩ détecteur de fumée. Détecteur de fumée yaa bõe? Yaa masĩn bila b n ning doogẽ wã n na n yeelẽ tɩ wa bug zõose sã n wa bee, masĩnã sɩngdame n peebe n peebdẽ tɩ yãmb bãnge tɩ a zu-lɛɛg n be. Rẽ poore yaa wa tõm n dag n goma yaa extincteur dãmbã yãmb n tõe n dɩk n kiis bugmã. N paasde yaa tõnd me n tõe n kõ taab yab wa bũmb ninga wa bugum sã n maane, yaa fo ra ges tɩ wa fo rooga tɩɩda n dɩtã tɩ. Fo na n ning, fo na n dɩk f yõorã n na n tek teedã n dat n kẽ n yiis teeda ye. Woto bala Rẽng n t'a tara sɛba yaa important, tara rogem sɛba, tara bõn-bõe, tara tʋʋm sɛb tɩ sãn maan bala yẽ halgame tɩ rat n kẽ n yiis n da wa halg. Zĩ-kãngã la yella. Baa bugum meng sãn dɩk roogo, fo n na n tũ moda ninga n yi wã, a tara technique rãmba, puisque bugmã sãn maanẽ, bug-zõnsã bee zugu la tẽngrã pemsem sõnga ket n bee tẽngrã. Donc a roog sãn dɩt bugum sõmame tɩ fo ra yɛs fo ra yik n kẽnde tog n vulumdame n na n tõog n paam pems sõngã n vʋʋse n tõog n yi roogẽ. Wa n be yĩngd wãna wãnto wala plafond sẽnes bɩ? Puisque bugmã sãn dɩtẽ, bug-zõosã yãmb sãn ne wa bugum sãn dɩtẽ, bug-zõosã wa rabda zugu. Woto bala. La n dabd zugẽ wã, tẽngrã pemsem sõnga b n boond tɩ oxygène la ket n beeme. Fo tõe fo sã n vulum fo na n tõog n fõ n yiime la fo sãn yik n yɛsẽ ya bug-zõosã la fo vʋʋsda a vʋʋgã zĩigẽ la fo na n sobg n loe. Fo sã n yaoog n sobg n loe, fo ka le tõe n fõ n yie yaa rẽ. Rẽ bala la dara tɩ na na tẽg radio Alhuda kelgdba la télévision Alhuda getba fãa gil kape tɩ d beer émission yam metga numéro 61 soab la wotone tɩ d sosd n taaga ya monsieur Ilboudo Romial, tɩ bãmb yaa tʋʋm noor n boond tɩ expertise safety. Ad yaa tʋʋm noor n yõg ne ged sã ya ne ãdem-biig yõ-koglga yelle b rot pʋsẽ tʋʋm zĩisẽ la zẽng n paadẽ. Yaa bãmb yaa d sõsd n taaga monsieur Ilboudo d na kell n kẽngã taoore ne ãdem-biigã menga yõ-koglg t'a sã wã tɩ be wala zu-lɛɛ pʋga a roogẽ. Tõnd fãa yẽ tara roto wakat ninga d min ka tagsd d wa d yõ-koglgã meng yeelle. D me tar wotoro neeba n kẽ be beene la d min ka tags wa yõ-koglgã zĩ-kãngã tɩ pidse wa yãmb sãn be roogẽ, a zu-loeesã tõe n yɩ wʋsgo. Bon, pa sã wa tẽngã pʋgẽ, yãmb neem tɩ wa rãgend na zĩiga min bee wa ro-gãagẽ wã meng roogã pʋga yaa d wa n utilised wa gazã n segenne la d wʋmame me tɩ gaza me a yaa bũmb n tõe n tall n segl n maan rãgend tɩ yaa sõma yɩ tʋʋlle la yaa tõe n yɩ zu-loɛɛme tɩ bõe gaza a yaa wa a yaa pems n buudu n kokd bugum. Rẽ n kɩ tɩ yãmb sãn pak butellã n kẽsg allumette n ningi bɩ wit tɩ sakdẽ wã la sãn be vɩʋʋgẽ wã me, yãmb sãn kẽsg allumette la roogã n na n kok bugum la a zu-loɛɛgã yaa zĩ-kãngã wakat ninga butellã gaza butella tõeme n yɩ n be vɩʋʋgẽ wã tɩ yãmb pa mi ye tɩ yãmb wa kẽ a soit tɩ yãmb widga bugum ou bien yãmb telefɔn n wẽ tɩ yãmb bao na n dɩke tɩ wa wʋm tɩ roogã koka bugum mik yaa gaza. A tara tɩɩm b n boond tɩ détecteur de gaz, yaa masĩn bila yãmb n ningdi tɩ gaza sã n wa be roogã pʋg bilfu a sɩngdame n peebdẽ tɩ yãmb bãng tɩ a yell n be roogẽ wã. La sã n wa a gaz n wa n kẽ yãmb doog wotone, yãmb ka tog n maan bũmb ninga pipi ra widgi bugmã ye a yaa lumière wa. Wa lumière yãmb pa tog n widg ye, yãmb pa togme n kẽsg wa allumette n na n gese ou bien yãmb portable tɩ yãmb dat n manipuler n na n gese tɩ bõe gaza n yaa to-to wã bug pãrg bilf sã n be rẽ n kɩt tɩ ta kokd bugmã yãmb tog n maane gaza sã yãmb sã wa kẽ wa roogẽ n mik tɩ gaza yaa wʋsgo pipi yãmb pag fenêtre dãmbã tɩ pemsmã kẽ tɩ gaza yi a sã n wa yimã sã a yel buud ka ye zu-loɛɛgã sɛɛme. D ket n be doto wã n paasdẽ wã wakat ninga nebã tara man sẽn pa tũ noɛ ne ninga pagda wa roogo ne pagda ne kuilen-bila n kẽnd na n gãande la a ka le mi kuilen-bil ka tar zĩ taki n degn kuilen-bila ye. Yẽ menga ka wa tɩ n mi yɛla m degla meng. Yẽ menga ka wa tɩ mi yãmb yaoog n mim wa yãmb sãn gõe woto tɩ yãmb wa yik burburi yãmb yama nan ka vẽen n tõe n tẽrẽ a n deglga ka ne ka ye sõmam yãmb n pagd n yãkd kuilen-bilã bɩ yãmb reglga zĩigi tɩ yaa mem zĩiga wakat fãa rẽ yaa yãmb sãn yiki a bee yama tɩ bõe yell sã wa pak tɩ yãmb tog n pak roogã n yi yãmb maanda wãna yãmb na n dɩka minute piig n na n gẽes kuilen-bilã be wakat ninga sẽka ka be rẽ yaa n paasde la baa sã n yi roto wã me n na n ges baa tẽngã pʋgẽ nebã n kẽnd. Bɩ d yaa woto na portable de miine yãmb goma yãmb tẽga a yaa yella sẽn sɩda yell noor wʋsg nina me sarsda portable menga ka gũs n dɩka n sui wala zu-kok tẽngre. Dɩk n ning wala a li wa tẽngre bɩ n dɩk n degl wa zĩ ninga n pa sõma t'a yaool n bransa la fãa bũmba. Portable, nebã ka me nebã min ka wʋma võorame. Portable yaa bũmb n ka sõm tɩ fo meng rɩka n pẽneg f menga wʋsgẽ, tɩ bõe, a tara b n boond tɩ rayon rãmba, ya bũmb nin n ka ne la a ka sõma ne ninsaal yĩnga. Ka sõm tɩ yãmb wẽ la yãmb dɩk wa y portable n ning charge, tɩ bõe, bũmb a yiibu pipi portable n pẽne yãmba a rayon rãmbã n pa mi b boonda ne moor bũmb ninga yaa wa bon, yaa wa kʋʋrã buudu a n kẽed yãmb yĩnga yʋʋngã tõrã, a pa sõma ne yãmb ye. Yã pipi n pʋgda yãmb n brãasa wotone wã, yãmb mim tɩ portable a sãn wa a batterie wã bũmb n tõe n pusge, a tõe n pusgame tɩ n wa ne wa bõnd tɩ bugum yõkr wʋgã. Yaa rẽ yiibã, yɛla yiibã n kɩ tɩ ka sõm tɩ yãmb gõe la y branche portable n paas ne wa ko ba sãn ka pẽne yãmba. A sõmame tɩ yãmb sãn na n branche portable t'a charge, bɩ rẽ tɩ yãmb me neem wa la yãmb sãn branche n bas n kẽng gõe, a sãn wa zĩig wã sãn wa kok bugum la n sõm n ka sõm menga. Yaa branche n dɩka n ning zukuka tẽngr n bas n gõe, o yẽ pa sõma baa bilfu, pa sõma baa bilfu. La nebã me wakat ninga baa d zagsã pʋgẽ, b tõe n bransa posd dãmba, télé rãmba, wa multiprise yembr zug tɩ b sel bãmb wʋsgo, ka sõma ye. Tɩ bõe, yãmb n sel b wʋsgã, kʋrã pãngã sãn loog multiprise, a wat n wɩngame tɩ fil dãmbã yiibã sog taaba tɩ lebg bug pãrse. Yaa rẽ mi yaa tɩ kʋrã n maan tɩ rʋʋgã yõka. Yaa m min dɩk appareil rãmb wʋsg n brãs ne multiprise yemn sõmam wa appareil yãmb sãn ka le kelgda, wa posdo yãmb sãn ka le kelgda, bɩ yãmb débrancha, télé yãmb sãn ka le geta, bɩ yãmb fʋʋga. Ka sõm tɩ yãmb brãsa n widga baa be veilleuse, yãmb widga n basa woto, ka sõmme. Koɛ ka be la portable menga a kiis n gãana n sõ be f na n basa woto nina me yeelame tɩ wakat ka be appel dãmb ka wa tɩ ba 3 heures du matin menga ka gũus yel pakr tɩ wa maan tɩ b boonna tɩ a pa kiisda ye, a kiisgã sõ be f na n bas n pa kiisã wã. Ah, yẽ yaa toogo la a sã ne mam yẽ togsga be ne nen ka fãa. Wala n kẽ ne yõ-koglg wɛɛngẽ la sẽn gomda. Bon, a ne n kẽ yõ-koglg wɛɛngẽ, ya wa tõnd yeela d ka mi sabaabra wakate. Portable me sõma yaa n na n tõog n bool foom n paame la fo n kiisi tɩ wa yel pak wa fo rogda fo na tɩ bood foom fo b na n maana wãna, a tõeme n ka kiis portable yʋnge. La sõmame tɩ d zãaga sãn ta wa mɛtrã yiibu, a sãn wa yaa wẽende tõnd n wẽ, ad na n wʋma. Yẽ bala dara koɛ ka be yel ka be sã woto d na kell n sãaga tɩrg tɩr wakata zoetame tɩ tõnd me rigda tɩ yãmb da rat n kẽka wala n bot circulation wã wala sora zug kẽnde zu-loees me n tõe n paam wala b biiga. Yẽ me yaa zu-loees wʋsgo. Dɩk makr wa mobilsã rãmba, yãmb yãta ned ninga tɩ b ned ninga t'a rɩk kamba wa kom-bõod sẽn zems yʋʋma yiib, yʋʋma tã, wakat ninga kom-peels menga mobile t'a ning to a ning mobile la taoore. Mam meng zoe yẽ pag ye n dɩk bi-pɛɛlga ninga a taoor woto ne volant wã tɩ yẽ gãd volant tɩ biiga me zĩ yẽ ne volant wã tẽ soka, a bũmb pa sõma ye. Bii sãn ka ta yʋʋm piiga bɩ yʋʋm piig la yiib m tẽeda a n tog n zĩnd zĩ ninga yaa mobile la poorẽ tɩ b ninga ceinture, tɩ bõe, biiga n be taoorã, yãmb tõeme n kẽnd tɩ yel wa maan tɩ yãmb kell n yõg fẽ-rõngã zĩ pʋgẽ la yãmb yõg frẽ wã. Yãmb sãn ges, yãmb sãn yõg frẽ, yãmb menga rabda taoor woto. La biiga n be taoorã, a faasame, a tõeme n poog vitre n yi yɩnga, bɩ ne tõe n fõo yãmb poorẽ. A n fõ yãmb poorẽ wã, yaa wa a rɩka yãmb n lobge, biiga tõe n tũ vitre wã n yi. Voilà. Non, volant n pa gom yẽ meng goame, yẽ menga yaa bũmb n pa tog n maane. Yãmb pa tog n dɩk biig n na n ning karsẽ wã n maane. Sã yaa wa kom-peelsã d ma-rãmba mi b tara wa panier buudu n ningd wa bi-pɛɛlga n ning mobile pʋga la yã me a tara no n tũudi neb kẽerb ningda la a ma wã n dat n wẽnd mobile la a get biigã, a ningda la côté passager wã n kẽnda, a bũmb pa sõma ye. Tɩ bõe, Mobilisã me sã, yãmb sãn gesa a taoorã, b tara bũmb n boond tɩ airbag. Airbag yaa bõe? A yaa wa ball buudu, ball fʋʋsga, tɩ wa bũmb sã n wẽ mobile ne pãnga bɩ a fʋʋsa toore n na n koglg neda yõore. La a yaa sõma, a tõe n yɩ sabaab me wa ne problème, tɩ bõe, yãmb sãn ning biiga beene, bala n wa n pusg vu wotone wã la n na n poglg biiga. Rẽ n sõmbe tɩ sã n yaa wa bi-pɛɛlg t'a bɩ a bõndo a panier wã pʋgã, yãmb ningda la poorẽ la yãmb sẽbg ceinture ne kom-bõonesã fãa n ka ta yʋʋm 24 sõmame tɩ b be poorẽ, ka sõm tɩ b be taoore. Voilà, rẽ yaa wa mobilisã wɛɛngẽ la montɛ wã. A tõnd goma kask rãmba yelle, nebã ket n pa rat n wʋm kask rãmba ye, d sõng taaba. Yãmb sãn lɩka yalgd bɩ logtã rɩɩr service de traumatologie wã n ges neba n be beene wã, yãmb na yɛɛs dũniyã. D sõng taaba la rẽ poorme d tara wa comportement rãmb soɛ wã zutu. Ne ninga tatame n togd wa sor n tɩg n yɛs wa n tɩg n gaare tɩ yaa zĩ sobdo, a ka widga faa dãmba, ka widga feu rouge rãmba. Donc nebã ka mi ye. Yãmb sãn ges n zems rasmã wãna, ned a yembr meng n maan kaalem wotone kudg sora zugu, t'a tɩg n fõ mobil n dag n gaar n ka ning baa fʋ ye, ka sõma ye. Koglg mengã ka f menga bala koglge, yaa koglg f mengã la f koglg f taaba, d sõng taaba. Yɛla nins fãa n wa tõnd, yãmb sã n vees n gese wakat ning, yaa yɛl n tõe tõnd manamã sã n yɩ sõma, yaa bũmb n tõe n ka wa ye. Yaa tõnd n min ka get sõma, n min ka gũusd sõma la yɛl bãmba fãa n wata. Koɛ ka be d ka mi sora zugo yõ-koglga no kẽnda sẽn ketame, a sãn ka keta d na leb poorẽ bilfu tɩ yaa sɩda sõog la sẽn wata d na pa kẽ pʋgẽ la d mim tɩ noor sʋgo yaa portable zugẽ la dat n lebg n wa saaga tõe n niidame tɩ nina me portable sõneda, fo décroche bɩ fo ka décrochda, ou bien nina me branche lame sã yaa tɩ appel kell n wa tɩ a kell n dɩka n ka débranché, yaa bõ la n tar sagl sẽn na kõ wala. Wa saaga problème a yaa n boond tɩ sa-tãsã. Sa-tãsã yaa bõe? A yaa wa kʋʋrã buudu n yi sagãnẽ wã n sigd tẽngã. La sãn sig tẽngã, a baooda sor ninga n yaa koɛɛg n na n tũ n kẽ tẽn-gõngẽ wã n yaa bõe, tõe n yaa wa poto, a tõe n yaa wa tɩɩga, a tõe n yaa wa antenne. Bon, la wa portable dãmba wɛɛngẽ wã yẽ d sagenda nebã wa saaga sãn ni tɩ sa-tãsã wʋsgo sõmame tɩ d ra rɩ, d sãn tõe n ka rɩke bɩ d ra rɩke, d sãn tõe n ka rɩke bɩ da rɩke. Yaa yẽ tɩ nug n bãngame b n boond tɩ téléphone fixe. Tɩ bõe, téléphone fixe a yãmb dɩka wotone wã, ya fil n tũ n tãag hal téléphone rãmb zĩigẽ wã la sa-tãsã kʋʋrã wã tõe n tũ, tõe n lʋɩ zĩig ninga n kell n tũ fil n wa yãmb n zãadẽ wã t'a yɩ sãn-pɔgd ne yãmba n kɩt wa saa sãn niida sõmame tɩ d ra rɩk téléphone d sãn tõe. Wala yãmb goma yaa sẽn na niid bɩ yaa sẽn na niid n tãsde, bala tõe n niidame pa tãsde. La a tõe me niid wa tõnd studio wa kaane n ka tãsd wã, la niida wa rĩm ket n tãsd n beene wa. La wa saaga sãn niida sõmame tɩ d ra rɩke, d sãn tõe, sãn ka wa yãgbo bɩ d da rɩke, tɩ rẽ n sõ. La ba na kell comme yãmb kell n goma, n na n goma wa bõndo sa-tãsã yelle, wa saaga sãn min kʋɩ woto, nebã mi n zoetame a kẽerb tɩg n bao wa tɩ tẽngr n bee ka sõm tɩ yãmb kẽng tɩ tẽngr n tɩg n solge. Sãn mikame tɩ yãmb tara wa rʋʋg beeme tɩ rʋʋgã meng me wa béton wa école bɩ wa miisr pʋga tɩ yaa rʋʋg buudã, yãmb tõe n kẽ beene n solge. Tɩ bõe, rʋʋgã yaa to-to wã me baa saaga sã n lʋɩ rʋʋgã zugu, a kelld n bãensã yĩnga a tũudame n kẽ tẽn nabdgẽ wã, a ka tõe n poglg ninsaale. La yãmb sãn be tɩɩga tẽngre yaa toogo, a sãn lʋɩ ka yɩt naana ne yãmbe, ou bien tɩ wa saaga nii tɩ yaa sa-tãse, tɩ yãmb be wa terrain vur zugu. Non, yãmb be terrain vur zugã, yãmb lebga wa antenne, yãmb kẽnda yãmb lebga wa antenne. La yãmb yaa antenne, saaga sãn na n tãse, a na n bao sor ninga n yaa koɛɛga, la sorã yaa koɛɛga yaa yãmba, puisque yãmb yaa antenne. Yaa rẽ n kɩt tɩ mi ye tɩ saag n wẽne tɩ wa terrain zugã mi ya yɛla wã buudã. Donc sẽn mam wa saagã sã n yaa sa-tãse, bɩ d maan gũusg, d sãn ges wa saagã menga mi yaa sɩngrã wakata la sa-tãsã yaa wʋsgo. Donc bɩ d maan gũusgu. Del fo sãn da kẽnda tɩ sã tɩ wʋsg maan wãna? Wa fo sãn dag n kẽnd wa zĩ-peelẽ, sõmame tɩ fo bao zĩig n soolge wa rʋʋg pʋga, bɩ sã yaa wa bõ, sã yaa wa weoog n tɩ yaa wa grotte n be pa mi n boond grotte ne mood bũmb ninga. Bon, pa mi grotte n boond ne moor ne nasaar tɩ ne mood tɩ bũmb ninga. Bon, mi yaa wa tãng bokẽ, yãmb sãn tõe n solg beene sõngdame. Sã yaa tẽng pʋgẽ, sã yaa tẽng pʋgẽ, école beeme, ned yãmb tõe n bõosa ne doog n kẽ la wa zãn tẽngre. Yãmb sãn be wa zãn tẽngre, bɩ ra gãd zãnda bãnge. Yãmb sãn gãd zãnda bãnga, saagã sãn tãs zãnda, yaa yãmb bal n deegd kʋʋrã. Ar yaa zu-loeese yel ka be. Tõnd ra ratẽ lame tɩ sõsga waglmã yɩgto la nem tɩ technique wã b sẽlgrame tɩ tõnd paam n dɩ wakata sõsg yɩ noogo t'a lingdo la tõnd na kell n kosa yãmba n tar wala saglsda tɩ ka tũ ne tõnd sok yɛl ninsba na kõ tɛl wa gɛtb radio kelgdba tɩ poore y na kell n tɩ kõone wala y bẽes numéro rãmba tɩ neb tõe wa tar tolsem n kẽ ne zu-loe ninsba yãmb na lagm. Yaad n na yaad n zoe n tog n loogã, yaad bõos nenga fãa d ra bas tɩ kɩɩm kẽ roog n tɩ d yaoog n page d manesem d bee-bee fãa manesmã d maan gũusg wʋsgo. D ra yetɩ bũmb yaa yaalge, bũmb baa yembr ka yaalge, yaa n ka tũ ne yell tɩ paam fooma la fo n yetã yaa yaalgã. Tõnd sãn maan gũusgã, a yaa bũmb me n noom wẽnde puis Wẽnnaam kõ tõnd me bãngre tɩ d gũusd menga. D ra maan wa toor ka be tɩ yaa bũmb n ka noom wẽnde. D bũmb buudã fãa d maan gũusg, yaa b zagsẽ wã, yaa d sora zugu, yaa d tʋʋmã zĩigẽ, d koglgd mense tɩ Wẽnd tõog n sõngdo. Tʋʋm noor n boto expertise safety tɩ yãmb tʋʋmna a kẽeda wala yõ-koglg zags pʋsẽ, yaa zag gãase, a kẽeda ne yõ-koglg, yaa wa tʋʋm zĩisẽ wala yãmb sõt tɩ looga zem tɩ yaa goos ned tʋʋmde, zem tɩ yaa som meng rãmb tʋʋmde boond tɩ privé wã, a le kẽeda wala bõe roto bɩ wala zags sẽn tõe rɩk zãma ka tɛka no-kẽnerɛ nasaad sẽn boond tɩ solution wã yel tɩɩm n segd n maane tɩ sãn mikame tɩ wẽng wa n dat n kẽ beene la yãmb n tõe la kõ wala sagl bũu toor-toore la no-kẽnd bũu toor-toore tɩ nedbã meng tall n koglme tao tɩ yellã meng ra wa tɩ b sãn dɩk no-kẽnda bãmba Wẽnnaam sak loogr poore mikrame tɩ wẽngã meng ka le wat meng wo yãmb n baooda a yel tɩ a tɩɩm ne yi. Dɩll kɩtame tɩ neb wʋsg na wa tar tolsem ka gũuse ne yãmba n kẽ ne wala b rotme wɛɛngẽ bɩ wala b zu-loeesã taaba n kɩt tɩ tõnd na kose yãmb numéro tɩ tõog n sõng wala bãmb dãmba. Tõnd tʋʋma zĩig bee Cité 3 ne ninga n dat n wʋma n paase ou bien n dat wa sõngre, n data wa saglse, parce que tõnd maanda wa formation rãmb n kõt nebã, d tara teedme n tõe n koglg nebã, tõe n boolame. Yãmb tõe n boole yaa 75 45 45 15, 70 40 48 15. Bãnga toom be yaa 75 35 35 45, 76 36 36 45. Koɛ ka be sãn bool bala paamda tõk ne yãmba la sagls la bũmb ning fãa la rata paamdame Wẽnnaam sakr poore bee tɩ kos yãmb yãmb gom baasdga tɩ d wa pʋs taaba. D na n pʋʋsa nebã fãa, na n pʋʋsa yãmb monsieur Ziba la d pʋʋs n get b tele wã ne n kelgd b Al-Ouda radio wã, la d pʋʋs Wẽnnaam tɩ neka fãa gũusa menga tɩ Wẽnd sõnga d bark wʋsgo, Wẽnna kõd nindaare. Barka tõnd n pʋʋs yãmb bark wʋsgo. Radio Alhuda kelgdba la télévision Alhuda getbã fãa gill kape émission yam metga numéro 71 a na n tɩka wotone tẽegr yĩnga n ka paam tõnd sɩngra tɩ yaa sɩda tao beene ra beene monsieur Yel-Buudo Romiala tɩ bãmb yaa tʋʋm noor sẽn boond tɩ expertise safety tɩ a tʋʋm noor n yõg ne n get ãdem-biis yẽ koglga yelle, ãdem-biisã yõ koglgo yaa b tʋʋm zĩisẽ, yaa b zagsẽ, yã zĩ ning fãa zãnga. Tɩ b sã yetɩ yõ-koglgo wʋsg fãa y kell n tagsda tao-tao tɩ yaa wa polis rãmba bɩ gendarme rãmb bɩ vigile dãmba a yɛ mama nengã ka wotone yɛ yaa sẽn kẽ ne yõ-kogl bũu toor-toore ãdem-biig sẽn sõmb n dɩke n yaa wala a rot pʋsẽ wala d sẽn sõt tɩ looga del bãmb tʋʋmda tʋm kõnga b kob nimero rãmba ned wa n taar b raab sãn tõk wotone yaa sagls la rata yaa formation la rata a yɛ y rat na mee meebo tɩ rat wa wilg yãmb no-kẽnerã sẽn na yɩ to-to tɩ sãn yɩ woto n yɩ woto sõm n maana wotone a yita sabaabo tɩ n nen tɩ yaoolem wakata d wʋmda wakat la wakat fãa yelle tɩ yaa rok n kong bugum yaa court-circuit maan ka yaa woto n maane hal tɩ misr yaa zu-leesã tɩ yaa halkre a pãa pĩme sã wa rat na n vɛɛs wala zãma wã n wa tɩ tã beene tɩ d me wagdg circulation wagdg kẽna sẽn yaa to-to misrã tɩ wat n taa be tɩ lebga wala bãmb meng sẽn yeele kɩɩmã paama n kẽ roogẽ tɩ lebga zu-loɛɛ masã sã yaa wotone ad yãmb metg émission na n tɩka wotone d tẽegda yãmba tɩ yãmb metg émission yãmb paamda lame sã yaa ne habdar bũud fãa zãnga yaa yõng wakat piiga n boond tɩ 22 heures kazalika y le paamda la wala tẽne wakat piig la yembre n boond tɩ 11 heures tɩ ned sẽn ka paam n ges b yõngã bẽn ges n dat n na bɩs wala gesg la b kelgre y pamda wala radio Alhuda ya 98.5 antenne zugu sã n yaa ne la musrãade wakat a yiib n boond tɩ 2 heures bɩ 14 heures ya wotone tõnd pʋʋs n beene yãmba na pʋʋsa technique wã ma biis n zĩnd beene walma biiga Abdurahman Bande la ned n kẽesa toog émission tõog n yɩ wotone d na yelma pʋʋsg yaga monsieur Ilboudo d pʋʋsd barka tɩ ya monsieur Zibanda be sã yaa ne micro wã d pʋʋsd barka wẽna kõta wakat sẽn wat ne laafɩ tɩ ket n wɛdga keta n yɩɩnda wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu tɩ yaa yʋʋm.